Ya. Wah. Oyong. Sekan gong bandel né orang ngoyong masih majalan. Sing ngerti. Iraga jelema, jelema jelé melah. Jelema momo. Ngelah besik nagih dadua, ngelah dadua nagih telu, ngelah telu nagih pat. Ini, Bu. Kliab iragané berpikir bener. Peteng lemah alih gaé masih boros. Sangkala jani berpikir, biar sing ngelah apa. Apin liu ngelah, masih kompor melagatang sidori. Sang agon ngilangang usak otaké, banyak tenang guminé gitu. Aku udah ja ngelah, biar santak ngelah motor, biar kéngkén ngelah pasih, masih kompor melagatang. Ajaka angklung. Nir, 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 nalon, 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 nir. Plug ketong ke banjaré kali mulih. Iraga didian kos itu. Sing perlu berpikir pang liu, yang penting 1 kilo 1 hari. Do liu-liu, yang bas liu baat sing ngidang andong. Ija ja anaké ramé ke mula ke nyongkok. Minum, minum. Tapi waspada, jangan kelebihan. Yén man ngidih lebih dadi. Yén meli sendiri do. Aduh, dini waé kéweh berpikir bener. Sing dadi pulas-pulas matané. Nyak maman liu sampingé ben lantas sing pulas. Takon bedong, engké ci sing pulas-pulas, yén kalian pulas sama cicing lantas. Bedong lemu sing ngerti to. Yén maman kalian pulas, sama aku cicingé. Iraga sing ngamah, cicingé ngamah, nah. Di botelané malah nyesel to pelih to. Harus waspada tekén dedaran, kén ajeng-ajengan. Aduh. Oh, engkén. Ija tenang ja dini. Harus pang tenang kan ni. Apa harus didian ci tenang, cang sibuk saja. Atur waktu. Atur waktu. Yén alih sibuk kayang bangka nu ada gaé. Do magaé nganggon aturan magaé. Magaé ajam, pules ajam, meju ajam, manus ajam. Pang cara cang. Bener yén nge-WC ajam, apa amah koral apa amah to? Ya kan aturané jalan. Bener aturan. Yén soal aturan to cang do boreno. Kita jadi manusia bekerjalah seefisien mungkin. Cang do mengerti betul. Tapi ini gaé di puri nak. Awak memarekan jadwal. Kerja sama yang baik. Cai santai. Cang amah gaé. Cai ci pang ngenah, pang menonjol, ci baé bedong orang anteng, mangké itu. Cang sing kéto nak orang anteng, nak sing. Yén bor arisang, ida dané ngajeng, cang ngajeng, no. Engkén, ben. Ida dané gotong royong. Lain, cang, no. Ida dané gotong royong, lain. Bangka ci ben pidan, né. Hah? Apa cang bangka, bu sing tepukin cang apa? Ngaku kéngkén ja kenané ngomongan cang di bocangé bangka. Oh, ci mati. Lega, ci. Lega, ci. Ini sentanan ci kéngkén. Hah? Tuh nak pelih hidup sentanan cang. Oké, tuh. Ingetang san munyin ciné tuh nah. Yén pelih hidup, pang sing sengsara sentanan ciné. Ngudiang yo, ada gaé jumah ora asa pegaé. Berpikir secara manusia. Kaya kéto, anu. Ah, kéto lah. Kéto lah. Wéh, kéto lah. Artiné cang, anu. Lagi pangalan tuh. Nek kéné cang, anu, cang pasing duka, nu. Né apa né? Wah. Saat ini. Mun kéngkénang di warungé sing ngadep, ngadep bias cang kan ngaliya lu. Apa né? Hah? Tidak. Amun jani dari lemu belog ajum, jeg tuyuh ngawai. Raga harus berpikir belog ajum, dia nak bajang-bajang, mara belog ajum. Pang kadén anteng. Dia nak mani-mani, bah, kutang belog ajum. Ni ngaba nasi kéngkén maksudné ni. Ni bocor pedak kesemerin nasi ngaba jani. Amah kan ini sih. Pang sing peliang kin kira lamun ada nasi sing amah nih. Kanden meneh. Lu jawab, ya. Mari makan-makan bersama-sama. Ya, sedikit bagi sedikit. Bar. Semengan suba maan nasi. Nyén cing maan nasi? Pétruk. I Pétruk. Gelang kon beli nasi. Sing, sing. Stop, stop. Stop, stop, stop. Nah, nah, nah. Parak aing. Aing, cai ba cai. Ah, cai. Cai. Eh, sing dadi nang utang-utang. Iki lho. Laut, laut, laut. Nyalip di tiang lu. Nai. Dek itu nih. Wah, ampun, ya. Nai. Ayo, nang pokok karo. Stop, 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 stop. Kalau mau, niki pencuci mulut ketimun. Jalan, jalan. Betul, lu. Nah, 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 nah. Nasi jang, lu. Pang taén, Gustin nongos sing dolar makan. Lalu, lu, jangan dewa. Wah, wah. Bé apa tuh, Lar? Udah. Bé apa tuh? Bawi tuh. Wih. Jalan. Cek. Ini betul rumah sama-sama. Gelap ngongkon. Ngat larar. Pang bestak basang sia. Ampunan duka. Nai sing. Parekan. Puniki tu yang titiang alih nasi, titiang maju. Aduh, tambah lagi, aduh, dan mau koratan. Oh, Lar. Lah, tambah itu. Panaké pang payu masih di rumah. Oh. Suba suud tu. Ampun. Seken. Bepetak basang ciné. Panaké pang payu masih. Nah. Jani kéné, yén suba ci suud, mo tan tondén masak nasi, mo ci majalan, beliang cang nasi. Mana rumah ci? Nah, cai gé ngamah. Saté kambing lebih-lebih tu. Nah, né apa dadi? Pang da seduk san basangé. Nasi mohol mangkin tu. Udah. 50. Si 50 tali. Nih, oh, sewa ojek. Lain. Nah. Ulamné ulam napi tu? Yé. Wewenangan kelapa, kadén bé céléng. Isin urutan. Nggih, nggih. Nah. Saté. Yén ada isinin. Masih pelih di tiang tu. Nah. Ajangan, ajangin. Dagingin aja. Wéh. Wah, boya nasi, ci. Bang sing pelih né takona sing tadi. Lah, dia ngamah nasi di balen dia. Ajangan, urutan tadi. Nah. Lengkap itu. Nah, isiné sambel. Daging uyah. Isi. Amit dulu. Saya beli nasi. Sajan dari beli nasi. Alai Pétruk bangai dolar ngamah. Iba sing ngamah apa lemo-lemo. Tu anaké agung. Tu mara nak agung. Demen dini ngayah. Pelih sing duka. Demen adi nak agung duka, dén begitu melaibin tu. Bingung tu. Nasibé sajan. Penyesalan tiada arti ya senang. Tapi penyesalan tiada arti, dong bo. Nasib naké kebang nak lén, bé lék-lék to. Tuyuhé ipun, bé dolar. Monto, kadén jén lakar dukaé no. Wéh, wah, amah, amah, amah. Béh, nasib raga apa? Sang adiang né, apa, Cok? Kali iya, deh. Iya, nah, iya, nah, hitung, nah. Waduh, dong. Jani balas dendam, Mas, ya. Karma palané sing makelo. Ngamah tabia jani amah lalah prajanian. Wis. Bae, beceleng. Eh. Very nice, ya. Is urutan. Ada, ada. Ada tulang, tulang, eh. Memeh. Kadén nak isi né tulang lekak. Medak makan enak. Dolar, dolar, lama sing kénkén, bang, lama. Atuin. Urutan. Mih, adi kéné jané dia. Ajan. Mula nasibé mula. Nyulung bedek né. Makanan né sing bergizi mau berarakan ya. Hei! Cicing dia! Bangsat dia! Hei, ngomong lagi. Tadi siapa cina saja? Nyaman nih. Hah? Nyaman. Dolar tuh. Dolar. Kena cilen. Kadung wanen cie. Yén mula ci wani lan, cang sing nyeh ke ci. Kéngkén kadén ané. Tunan dolar ngamah nasi né banget. Né kéngkén cang mau pirian kéto, né. Cepok dah dadi. Hah? Aku sing kéto, aku. Biar dikéngkén, aku kelawan, aku sing peduli. Nah. Mau pirian di dolar paling demo paling males tuh, ngamah nasi banget. Di raga repot. Tidian mak gaé. Ini mana sih? Bisa, Ji. Kadung wanen. Ayo. Ayo, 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 ayo. Kan doang. Dua-dua miyagan. Nah, sing jangan manut. Lék-lék Pétruk manasi. Sing jangan aturan. Aja masih nasi lagi. Aja. Biar kadang nggak mau siapanya dungen. Bungut sia siapang. Susun nih, Jen. Susun nih. Susuk api? Susuk PC. Kan susuk kamu cek kejang, buka bidang itu. Makelo sang andiang. Disekat tali mi nasi. Senu dika malih. Bénjang ten numbas malih. Cicing cia. Cicing aman sih nak mati. Menurut tunan cicing aman asin itu. Lu bang, jadi polos ya. Ngencang milik kéngkén. Mara cang amat duang jokotan. Urutané duang tunggal. Kaplak kata. Cang tetep bertahan mara. Kaplak, mekiot kata ngutah kata urutané musuh. Kéngkén, masa kéto carané? Tenang, ya. Eh, duh amah, duh amah. Eh, nyang lah to tenan to. Mun ratu ngamah kan ya? Ah, ah. Aduh. Oh, aduh kéto memunyi nih. Kan raga pelih. Ya. Basang gedeg sing ngidang nglemuhang munyi. Kéto naké ngomong. Ampun ya ulian aja. Matur sing bisa. Nyelek-lek ati. Masak, aku ngemah. Aduh, rayu nang aduh. Kéto naké carané pang manis ta, Bang? Raris ngayu nang. Berarti nolak mesti nyak jalan. Kijang nah. Amah, amah. Nah, kéto kan demen atiné. Idongan mesti nenang-nenang. Atiné cang basang layah metenang to. Biasa munduk kéto. Bé. Saya betikin ngamah bé. Awak bé mengandung kolesterol, cina. Amah. Wah, niki urutan ki, Jor, Jor. Ayo, joane lho. Ayo, melang makan. Géngkén, kata nenek. Untung lah. Untung, ah. Cang nak polos ini, Cang. Tawang ki, apa ngranang nyak polos, Bagong? Apa, nah? Ini sucu ini. Wong ni apa? Apa jadi ni? Saluk ni. Amah ni. Yén bani gedeg amah cang dadi pejunang. Héi. Alih gaé né. Pasti, pasti. Wasiatné ikhlas rasanya. Eh, Larto. Ya. Ci dadi apa? Dadi apa, Ci? Dadi apa? Yén ajak mapeta lén-lén, gén. Hah? Dadi apa, Cang? Adi Cang takonin adi. Kadén ci dadi parekan. Dadi parekan? Nggih. Kéngkén tu ada orang dadi parekan. Ingetang to. Ngelah bener penguna dika, ngelah. Ada nasi léklék. Ada nasi amah. Kéné-kéné ci orang kenanang ci. Oh, cuma. Ramang ci mula ngereng kéné. Oh, den kena. Makin mun. Ya ada nasi to léklék, ya ada batu léklék. Nah. Nah, tu, jani sampun ati patut né, nah. Nasi sing bener léklék, léklék ci. Hah? Cai bener ngamah tu, kadén gelang riun. Eh, cai ngamah tu, kadén nak gelang ngamah tu. Eh, bangsat ci. Oh, tu bangsat, koné dok kéngkén kadén nan. Siap. Nah, ampunang duka tu. Ampunang duka. Yang semengan bener mah bersih malu. Bersih ngampat. Coba pragat mara ke perantanan. Nah. Emas. Oh, pang kéto, nak ngerti ci. Nyén tuturan ci. Nyén tuturan ci. Ci. Men niki dolar sana. Ci sing ten megaé. Eh, jangan makalukan di perantanan, bu, iya, perantanan. Jani kéné. Sing keling cang ci. Kalau malih rabin cang, kijam lali tu, nak lengan-lengan. Oh, kénten? Rabiné. Oh. Ngomong istri ya. Orang gelah ada di taman. Nggih, nggih, nggih. Rabiné. Batasané masjid orang kéné, cang kéweh ajak ci kéné. Cang ada perah, sing ngomong-ngomong ci. Batasané mabungut orang ci bisa ngomong. Ibi not cang pong-pongané mabungut sing ngomong. Pong-pongané sing ngomong. Sing. Bi ci ngomong. Ya kudu ngomong, munyin pong-pongan, munyin cai. Men cara ci tutur sesai dija-dija, batasané mabungut di guminé bisa ngomong, batasané masjid bisa ngentut, dogoké tari ja ngentut. Ih. Belih munyin jangan to. Dija benehné. Batak mabungut bisa ngomong, ya sing mabungut ngujang, ya sing bisa ngomong ngujang mabungut. Apa dogok siap kéné ané ngaturin banten mamunyi. Berarti bungut naké mabanten to munyin dogok. Batak masjid mula ngentut. Ada Ada nas ngentut. Maya saja masjid. Cang sing ida-ida, mang togogé ngentut tepuké ci, taén pakai togog deh itu, anjay. Itu ada tepuké cang. Dugas ngentuté ci sing ditu. Nang jeg pulas sing sampean togogé, sing ngentut ketok cang. Apa sing togog ngentut, ci ngentut. Mun batesan, cai ngorang batesané mesong bisa ngentut. Ané bates mabungut bisa ngomong. Né mesongan cara jangkrik hidupé. Nyén? Cai. Woi. Cang hidup cara jangkrik. Nah. Kéngkén jangkriké? Jangkrik pules di nut-nuté. Maman ciné padang. Bu. Bu. Oh, yén aget sing ada ujan cara jani sasi ujan-ujan, sa. Begitu? Anjo danga ci, teka bébéké nyosol iban ci. Jangkriké. Jangkriké. Lencang. Woi. Hidup. Ijo hidup ci. Umah matingkat. Woi. Pulesan cangé, kasur ané nyot-nyot. Nyot, nyot. Spring, spring ada tuh. Hah? Spring ada tuh. Ah, begitulah. Nyot, mabading maklenyotan, bilang gading maklenyotan. Galengné, galengné apa? Galengné pang tawang ci. Oh. Mapurada tumpuk 11. Wih, tuh. Gedian galeng kén ukuran ciné, né. Ban liuné ngelah. Matumpuk 11, cai. Tumpuk 11. Telu mula di ngelah tumpukin 11. Pecah kéné, amongkén cici ngelah, amongkén tumpukan galeng kéné, di bangkén cici carang dadap galeng kéné. Misi pipis lah lima. Angkelo ngatenge. Nut, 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 nit, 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 nilur, nur, gablur, cong. Galeng 11. Mapurada. Cang orang ci jangkrik, nyah, cang. Jangkrik kelemah kepeteng mamunyi sing kenyel bungutné. Adi bisa sing kenyel bungutné? Tare bungutné mamunyi. Men apané? Kampitné. Doh ya kéto. Sing cara bungut cai, leng agon mamunyi, leng agon ngomong. Berarti ngertian jangkriké tekén cai. Cai aku ci ngamah bungut ciné masih. Aku ngomong bungut ciné. Yén jangkrik di munyiné, kampit munyi gi. Bungutné pelai bungutné gi. Lamun nak ada semut apa gi tot. Gila megi gi. Yén cikin lén. Kalang jangkrik ki. Mamané masakan Padang. Oh, yén aget masakan Padang. Padang apa mau sejabu Padang daun piduh mau. Padang apa yang penting sing meli. Ya apa ci maman ci ya betutu. Beguling. Tuh ama cai. Yang jangkrik kanggo tidak menyusahi diri. Apa ja ada sampingné kita ama jangkrik. Yan. Jenang ci rata di ngedel sini kéné, engké cara kacanging gitu. Ada kacanging di telabai itu. Kéné akané anjur aku ya goblek, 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 goblek. Suéca widiné ada sotek anjur plot. Oh, cang ala kacanging. Dia kacanging no cang jenang gini. Nah, ko ala kacanging, cang anak cara gending alar. Dengan adén awak bisa depang anaké ngadanin. Cang sing ngaku-ngaku cara cai. Oh, gitu. Cang sing ngaku cara cai, apa artiné sangkal adan cai? Perak. Apa artiné itu? Perak, pemuda pilihan rakyat. Dari rakyat, oleh rakyat, untuk rakyat, menghibur masyarakat Bali. Dolar. Apa tuh artiné? Cai ngartiang tuh. Cang, yén cang lén artiné. Kéngkén? Perak. Peranakan raksasa. Yang atiang iban di diang cang betara nih. Dadi memunyi dadi. Tak bebas memunyi jani. Cang sing aku. Apa bukti jine? Eh, cang. Cang sing jo. Né ada seko genyek takonin. Cang lah pegaéné to. Oh, cing urukan. Ah. Apa sing cang urukang ada penguruk né longgong ada nuli semiran mang tawang ci. Udah ngurukang. Udah ngurukang. Oh, ngelah ci ruang. Kéngkén ceritané, kéngkén ceritané? Ceritané. sing panguruk amak, sing ruang, ping pindo ci orang siap taruh guguna. Kéngkénang awak bungut tebel. Cang mengerti ké seka genjeké. Kéngkén? Paling-paling beliang ci nasi. Pamudan nasi jenggo beliang ci. Nah, ko beliang apa? Beliang kapung, beliang ci répot. Cang bisa ngatur. Nah, anci ngatur. Nor, nor, ner, ner, nar, nar, ner, ner, nor, nor, ner, ner, nar. Cak! Cai jelema buduh. Awak buduh doh bakti ngatur timpal ya. Adi kemu pesolan bunguté. Cék cai jelema buduh. Nyén sing buduh? Cang buduh. Cang kéto. Ci buduh masih. Né buduh masih. Adi bani ci orang buduh? Onyang buduh. Adi bani ci orang buduh? Sing buduh udah mai. Sirap di puri men tes. Gumi ya sing atur benak buduh sing luung. Oh, pang ada buduh. Sangkan ada ketekan buduh sebut satus. Ada buduh melali. Ada buduh nyuling. Ada buduh ngigal. Ada buduh ke kafé. Ada buduh ke Pokoknya buduh. Yang kita Cang sing nyak kalah, cang. Lah. Pokoknya cang onyang buduh. Nah, ini gini. Jadi gini lah. Iraga manyama ajak dadua, mula jelék melah ajak nyama. Oh, mula to, mula. Jadi gini. Oke. Mapan. Adi lén angin besu ini, api kerto nih. Lah, apa harus siap-siap hujan angin nih? Hujan angin semisal benang ini. Pang, pang, pasti. Melang. Melang, melang, bersih-bersih, bersih-bersih. Jati-jati mula cai wanén. Ya, sing wanén. Apa tanjung kita? Kancut. Lawan, Lar. Kebatek waké nanjung kancut, cai milu naké nanjung kancut. Lawan. Sing milu, sing manduman ya. Sing geginan ciné to. Oh, gitu. Sing gaén ciné nanjung kancut, mawinan sing bakat-bakat ci kancut. Wih, lawan, Lar, lawan, Lar, lawan, Lar. Oke, oke. Lawan, Lar. Yang ini. Ngelik matané. Dia sing ngelik pengon. Dong idep ciné saja-saja nangtang baya. Lawan, Lar. Yén kapining rakrian mapati agung. Yén Gusti bani, cang bani. Nah. Wéh, sikat, Lar. Uli sekat jani. Keraos jamané merdeka. I banyak bani kapining penguasa, bani kapining para pengabih, lidija tekan pemindah. Sabatang terus, Lar, sabatang. Ya. Sabatang, sabatang. Itu kendané gelem-geleman. Apin gelem di gedeg basana gedé sing gerak. Mara tengil-tengileng kadén ci waké sing ngelah jurus anggon waké nenang tenas ciné. Nas ké ketenang. Nas, nas nom gelit. Ketagihan kéngkén. Apa? Lawan, Lar. Bang waké tenangan sudan suci nasinya. Nyén kadéna, nyén kadéna ngurukang pasukan ini. Gusti. Sing dadi majalan nyot-nyot, sing lén nyot-nyot. Pang harus nyot-nyot kéto majalan. To madan nakeh lah. Do kéto nakeh. Oh, iya, nang cak ukut berarti. Cak siu berarti nah. Majalan jebongot gini, gini. Ini nawang nak ati. Dong idup ciné pang kéngkén bena majalan. Pang lah wibawa prabawa patih pesu. Ada patih nyelisih no tiket. Tapi cek cakul teras. Lawan lah. Ati jejeh lawan lah. Lawan lah. Bahasa ini madan takeh patih. Pang lah amek, pang lah tangkis. Iwasin. Do patih iwasin. No. Kénten takeh patih. Takeh. Cina ngudiang angkab-angkab dori cara dongkang pentil. Patih matalang taring, idang majalan ka kéto. Nang coba ngeburung anong karung, Pak. Aduh, patih burung anong karung. Kéto lho umpamané kéto. Sejaban ngiung lah setengah. Tuh, patih ngonong karung. Né madan patih sembakau. Apa nu patih sembakau tuh? Nawang patih sembakau. Apa né madan sembakau? Sembakau selem badeng kotot. Yén cai lantas, ci madan perak cetu. Wéh, Toto, lah ada. Duit kéké. Awang ci cetu. Perak? Cenik tua. Luan, luan cenik tua. Awak dadi parekan da pas liu nyemak gaé. Sod di puri menék nyuh nang korbah wai kéngkén kal ngedénang iba. Banyak ngomong misi nyagur pedoné. Bang kéngkén ngomong misi nyagur, ngomong-ngomong bener-bener ijelan. Wah, ijelan. Dong dijelan, dijelan. Udah ngelus baju, ha? Udah. Jangan ngelus baju. Hah? Ongkep. Unang akéh Gusti duka kén titiang. Hah? Gusti nu titiang. Jatiné pang pesu gegebras bayu. Kemudian parekan sayang buka cai bajak dadua. Inggih. Bakat pedén pelih bena toné. Cai bakti kapin bena, bena masih suéca kapin cai sing sanang ada né madan pedih. Yén Gusti mangkin pedih, perusahaan titiangé nyemak Gusti. Perusahaan tiang lah. Iya, dong, sini hotel. Sing di ngajak. Bakso ajak Bali. Oh, cing. Cang nganang itu. Nganang. Lu jani ajagang Baliné. Dur baksoné cipulas. Bah. Men nganang gitu. Motrek kan. Wah. Ngoyong panguniné ke Baliné. Ah, bakso ajak Bali, benap. Tempatné. Men kéngkén né. Tempat. Dija tempat bakso ajak Bali buka satuan ciné. Di Renon ada. Di Renon, di Renon. Nah, ada aja tukang ngabuk léléng. Drika ngelodang awanang dék, drika bé guling, bé guling. Bé guling siap. Angkut, angkut guling. Pada guling asibak sereci. Iki mah ngerti lah. Kén bakso ajak Bali bé guling. Nasi jenggo bé guling. Né madan semeton cai krama Bali suba madan éling kapin ngraga. Nggih. Tong udiang raga di guminé padidi. Sik tongos iraga lekad, iraga sing berkarya. Kalah lantas kén jatma dura negarané nog-nogan teka ka Bali. Jani cai kéné, matur ci. Ida dané penonton sira kayun madagang bakso. Siap, tiang Mang Romo. Tiang Mang Bakso tinggal madagang duén. Sing bisa pocol. Bakso ajak Bali pun Bali. Ngelapor ke tiang. Belahang ngenah di jaja. Nyén paling ngelah usaha gitu. Bang seken-seken ke Baliné. Nak raos seken, ya? Raos seken. Seken niki. Ida dané sira kayun dagang bakso. Begitu? Mangadep deh sing bisa pocol. Kéwala mangadep sing bisa pocol. Sing bisa pocol. Tiang mang modal. Ayo, sing ada, sing ada. Ajang malu nang amuné mangkok malu. Hah? Bos malu berago ngajang. Benar? Ada aja beli adep, sing ya sing. Iya. Iya, ya bisa pocol. Wah. Sajan ja pragat mabatis bébék jaman cai. Nah, ya. Tungdiang tu satuan. Nggih. Pamekas cai ngelah né madan swadarma. Nggih. Nabdab para wirajurit né. Oh, nggih. Men kéngkén suba siaga ban cai. Tes, pun tes. Tes, Gusti tes. Yén tiang nyatu bes liu-liu pelih né. Nah. Gusti tes. Mawinan bangunang pasukan cai né. Pasukan berdiri. Berdiri pasukan semua. Jangan loyo. Pukulan yang pas. Da mara musuh melaib. Sing cocok. Cara mukul kéné. Siap. Mat. Awas nanti sarang srendeng. Nyén sarang srendeng, menyap beliang kerating deng. Atau bakso atau Bali beli alia. Gesut ke kanan, tolak pada dah. Hut. Tendang T kiri. Hut. Kejar kiri. Dua. Hut. T. Hut. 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 Ya, kiri terus. Stop. Nyén penguruk nenek mara sing cang pesukan serandang sereneng. Waduh, perak kéné jo bani. Maksud sandang seneng gini. Oh. Di hadapan umum, pang ngenah ngelewo. Oh. Asal ada musuh, tidak mundur. Siap tempur. Tiang taén malatihan kéné. Melatihan apa sih, maju kiri, maju kiri, merotak, wek, celananya, wak. Dua kebutuhannya. Ah. Ah. Ya. Bener jani bakal nyiaga yang pasukanné. Nggih. Cai bareng mang aba-aba. Nggih. Latihan. Siap. Kurungan. Udah, cai ngomong siap, Bang, mesti siap kurungan. Men, men. Perintah kén pasukan sing dadi cing awak-awak. Siap, pun. Cek cing tengil-tengil ciwak. Siap kurungan kan gedé. Yang siap cenik ya, gedé bitek. Tengil waké. Oh, iya, iya. Ya? Pasukan. Siap. Siap kéngkén maksudné, siap melaib, siap mundur. Bener nak nyeh ci masaut bin lahar. Oh, ton, ton, ton. Ulangi. Aja pasukan. Ini dia menyah. Siap istirahat. Gerak. Ada. Wéh, jatuh siap istirahat. Mi. Belih komando né. Belih dah. Bangun, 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 nunggu komando lengah né. Benah né kéngkén lah. Siap. Yén apa jurus yang pertama? Oke. Dia siap istirahat. Untuk yang satu ini, pasukan yang paling ponal, paling cepat. Tes. Sudah makan? Belum. Hah? Bagus tuh, bagus. Cek menjatuhkan martabat pemimpin. Iya, belum dua kali, sekali sudah makan. Nah. Siap. Ke kiri. Cuman nyanet jagut Gusti ini bisa di perang galak kulung. Ajem-ajem Gusti, mara lemuh-lemuh, kadén apa kadén né. Lih tuh. Ada unduk té kiri batis kenawan. Bener sing nawang ilmu bela diri bebelih tuh. Alih bener né té kiri. Oke. Siaga ngéné. Nggih. Yén kéngkén beneh né, yén patut bang makan, ya makan malu, pang seger bayuné latihan. Nah. Saudara-saudara pasukan, istirahat dulu. Makan. Istirahat, makan. Cai dadi pemimpin bocah. Cang kan ngorén ci. Cang ngorén ci, cang mau nawang. Nah, patut lengah ci di ala paténé. Pasukan siap. Tolong cari tempat masing-masing. Artiné istirahat né. Hei, ngoyong né di tempat deh. Oh, gitu. Siap-siap. Kalau ada musuh, lari. Artiné bener jani bakal ngajak pasukanné ngoyong malu istirahat. Nggih. Mangkin Gusti ngenterang mangkin. Gaéné patut tuktukan, tuktukan. Nggih, nggih. Nah, jurus, jurus, jurus. Istirahat. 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 Kembali ke tempat. Jalan.